Tipra Motha join khainani lamsugo. Lamsugo, lamsugo. Chini Tipra Motha join khainani lamsugo. Lamsugo, lamsugo. Bubagra long live. Long live, long live. Chorilam Bidhan Sabha Kendra o Tipra Motha o joining salbrum brum wngwi tongo. Sawi khwnarkha Block Chairman Buddha Debbarma. Cha salo Bisramganj Tipra Motha bodolni habanogo kaisa joining panda songsaka. O salni joining panda o Tipra Motha bodolni phanno teibo swkangwi tlangnani nasimung bai baksano Chorilam Bidhan Sabha Kendra o BJP, Congress, CPM bodol ni slai Tipra Motha no teibo kwrak khlainani bagwino obo hai kok chamung wngwi tongo hwnwi bo sai khwnarkha. Cha salni dipor jorao Bisramganj Tipra Motha bodolni habanogo o joining panda songsaka. Aro o kubuni party yakarwi Tipra Mothani bana romphailaikha, bono lamsogwi naharkha Buddha Debbarma. Belai no hambai, chwng tini chini Tipra Motha tei khoroksa chwng membership mankha, ei da Netaji no. Bo tini Tipra Motha party office o kunu dino phaimani nukya kho, bo tini boni habai phaiwi chini Tipra Mothani bana romkha. Boni nukhungo chaita voter na, boni nukhungo chaita voter nango, boni bagwi chwng tini da Netaji no habai khubai lamsugo. Bwskang dino da Netaji nukhungo chwng boni je nangsak, je chuksak, chwng bono chubanani bagwi Tipra Motha tei Bubagra bono yachagwi nakha, chwng boni logi tongo, boni nukhungni logi tongo. Tai chwng uansugo boni bisingtwi o bwskango teibo Twisama kamio Tipra Motha o Bubagrano hamjaknairok boni yaktwi bana romano hwnwi chwng tini boni thani asa khaio, bono chwng tini khabai khubai chwng lamsogwi nakha, belai hambai, tai jotono khulumkha.